เนี่ยเดี๋ยววันนี้เขาจะให้พี่เล่นกีฬาอันนี้นะครับทุกคนเคยได้ยินคำว่ากีฬาปาร์กัวไหมหรือว่า free running นะครับที่แบบปีนป่ายหรือว่าเป็นการตีลังกาอะไรพวกนี้สรุปแล้ว2เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับแล้วเล่นยังไงเดี๋ยววันนี้พี่พาต้องมาเล่นให้ดูวันนี้นะครับเราอยู่ที่ movement playground สุขุมวิท69ซึ่งกีฬาปาร์กัวกับ free running เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยเห็นจากไม่ว่าจะเป็นหนังB12 หรือว่าอาจจะเคยเห็นโทนี่จาเขาแบบวิ่งปีนป่ายอะไรพวกนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วมันเป็นกีฬาจริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะให้จูเลียนนะครับซึ่งเป็นต้นตำรับเลยเนี่ยนะครับเขามาสอนพี่พากันครับOkay, so basic rules. I will show you the move just one time. Yeah. I will tell you what move is it. Yeah. Look carefully. You try after me. I score you. Okay, sure. So we're gonna try a lazy vault. Some people call it fifth. It depends which leg you use. Doesn't matter. Use your outside leg. I will give it a 6. That was safe. Yeah. So that's why there's a high score because it's safe. We were just missing one hand on the box, so I had to cut some points. 6, okay. not too bad. Okay, not too bad. Second one, dynamic balance. 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Impressed? Okay. 10. Oh, really? Okay. Okay, 10 maybe was too easy, so let me give you another challenge. Okay. Same thing, every step you need to hit your hand. I will give you the 9. That was good, very good. I think I passed this one. Let's go. Yeah, good balance. Thank you. Next one. Next one, fire challenge. 1 step on the box, land here, control your balance. 1 step, 1 box. Yes. I will give it a 6. Okay. What did I miss? A better control, landing 2 feet, not stepping forward. Try again. Bit better. Yeah, you need to curve it a little bit more because now you land with if you stay too low, you have a lot of forward momentum. Is to kind of break the momentum by going high, and you land more like this rather than like this to shift the weight. Okay. Better? Yeah. 8. 8. Okay. Earth challenge about landings. How silent can you land? I will score from 1 to 10. Can you put the microphone here? So. Yeah. I think I failed this one. Yeah. Not too bad. Just quick for your tip. Okay. When you take a drop, if you notice, I'm going with 1 foot first. Start to minimize the gap. It helps you to aim. Okay. And instead of jumping from here, one leg is jumping just from here. Oh. That's nice. Okay. I think I did worse at this one. I mean, this is the worst one for me so far. Okay, last one. Wood challenge climbing. It's a vertical climb. Sitting, climbing. Start and finish, butt on the floor. Okay, control. Wow! Okay, that's another 10. The challenge is done, so let's try another one. Okay, sure. Okay, next one. So another wood after your 10 score. We are climbing this wall. One rule, let's try not to use your elbows up. No elbows when we climb up, as much as we can. Think of a jump up. Last step, jump up.
So that's a 7. 7 because of one elbow. Use your speed. Yes. That's a 10 for your second attempt. You did it, no elbow, good speed. โอเควันนี้นะครับเราอยู่กับโค้ชจูเลียนนะครับจะมาอธิบายกีฬาพาร์คัวมันคืออะไรนะครับ Can you tell us about the sport of parkour and the big misconception is people don't understand what parkour and free running is like what's the difference Now when the movement is the same sometimes, either you do one or the other, so there's a misperception what is parkour, what is free running. So to keep it very simple, parkour is just a way to overcome obstacles in an efficient way. So if you have point A and point B, we're going to find ways to go from A to B the most efficient way, involving basic movement like jumping, swinging, climbing, balancing. What about free running Free running still involves the same type of movement, jumping, swimming, climbing, but free running is more on the creative side, when parkour is more on the efficiency. I see so you see more flipping Yeah, wall flip you will see more acrobatic movements, but also more creative lines involving the basic movement, jumping, climbing, everything we mentioned before. so you see acrobatics is basically involving in gymnastic movements Yes, maybe tricking like and look gymnastics. fancy Yes, right they managed I to see. bring the gymnastic outdoor. I was actually exposed to free running at first, Yeah. but then I liked parkour more. Almost 18 years ago, David Bell was famous on YouTube and the movie Yeah. B12. So I used to try that with my brother, but I Okay. quit long time ago due to like. Back to the topic about parkour, what kind of movements? Is there any standardization, like standard movements or curriculum that you should follow? So there is not international standard yet, but there are some substandards between communities. Us at the Movement Playground, we have defined 5 categories of movement to make it easier for people to understand when they're a bit lost. So we have a categories of jumping family and power. We have a categories of climbing. Climbing will be the strength and also the will to put effort into training. Because climbing is quite tough, but it teaches you that through repetition you can achieve your goal. We have another one, it's the water elements. So the water element is linked to all the vaulting I see. movement we're going to see later, and it's linked to the flow. I see. The fourth element is earth. We are teaching all the safety movements, so how to land properly, how see. to absorption mechanic when you jump, when you land. And the last element is balancing. So parkour, we like to do a lot of rail bar balancing. I see. Because that's what you find outside, a fence, something like this. And it's linked to the focus and the concentration. Okay, I think that's really thorough in terms of what you have to do with your body to get from point A to point B, right? Yeah. โอเคครับอันนี้ก็คือ challenge ทั้งหมดนะครับ6 อันเหนื่อยเหมือนกัน I'm a bit tired. A bit tired. Overall, you did everything quite well. Everything Okay. was above 5, so it means in terms of safety, that was good. What I can see, you have a strong strength background. We obviously have more strength in terms of climbing, of power. We already have a good background. So, and you can see the more you repeat, the more you refine very quickly. I see. What do I have to practice more? Like what element is my weak point? For me, I felt like the drop jump. I think okay. the drop jump. Okay. I found it really difficult. I don't know how to absorb the jump. Yes. So the the drop jump was the hardest one because that's something that you need a lot of repetition to refine it. There is some skills and we can do it quite quick, but how to absorb impact, the mechanic of the body takes a lot of refinement. And that's why you were a little bit behind on this one because you need time to practice it. I see โอเคนะครับก็อยู่ที่ Movement Playground นะครับสุขุมวิท69ที่จริงอ่ะลง BTS พระโขนง It's really easy ครับลง BTS พระโขนงมาเดินมานิดเดียวนะครับเดี๋ยวแปะแผนที่แล้วก็ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเรียนกับจูเลียนได้ก็คือ you have like private class right? Yes, yeah, we do group class, Group class. Group class or private if people want a more private environment and work on specific things. ถ้าสำหรับมือใหม่ที่มานะครับไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเล่นอะไรยากๆขนาดนี้เนาะจริงๆก็จะเริ่มต้นจากการฝึกสร้างความมั่นใจก่อนทำไงให้เราไม่กลัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่าที่เมื่อกี้เล่นนะเมื่อกี้ผมถามพี่เจ้าของพี่ซุงเขาบอกว่ามันไม่ได้มี
แค่ grip strength อย่างเดียวอย่าให้ปีนมันจะมีเรื่องของ height management ก็คือเป็นการทำไงให้เราแบบไม่กลัวความสูงซึ่งสำหรับคนที่กลัวความสูงเนี่ยอาจจะมีวิธี I think you have ways to teach people who are afraid of the height to gradually get used to it right? Yeah, like my old brother says about fear management, it's a regular exposure. I see. Progressive exposure and regular exposure. I see ถ้าเกิดว่าเรากลัวใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะความกลัวเนี่ยมันอาจจะมาจากความไม่เคยชินหรือว่าบางครั้งเราอาจจะมีประสบการณ์ที่แย่นะครับซึ่งเมื่อกี้จูเลียนเขาบอกว่าการที่เราทำบ่อยๆแต่แบบค่อยๆเปิดให้ตัวเองได้พบกับความกลัวทีละนิดเนี่ยนะครับมันก็ช่วยให้เราหายกลัวได้นะครับก็กีฬาพาร์กัวเนี่ยต้องบอกก่อนผมเคยเล่นแล้วนะครับแต่ว่าเราก็เลิกเล่นไปนานแล้วล่ะประมาณ15 ปีแล้วนะครับวันนี้ก็ได้จูเลียนมาสอนนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับจะมาเล่นท่าอื่นๆบ้างคิดว่ามีท่าที่อยากจะสอนนี่คือท่า vault นะครับเป็นท่าแบบปีนกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางแล้วก็ท่า wall climb ก็คือท่าปีนกำแพงนะครับถ้าเกิดว่าอยากดูนะหรือว่าวันนี้ชอบนะครับกดคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยแล้วเจอกันใหม่เอพิโซดหน้านะครับ